Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Energy for All, sobun stroom gi ala sma, na wan sani di a ministeria fu Grongudu hori a fraga fu a pistori dati bun hei. Un kan meki ala sma abi stroom gi ala sma efu un kan kobroiki stroom di kobroiki kba a dyen. Wan ondrosuku fu doro a marki disi hernieuwbare energie stroom di kan kobroiki baka, a tapu 7 fu september di psa de den pristeri a kba fu a ondrosuku disi fa a waka. A ondrosuku disi na Amerikaanse Ontwikkelingsbank, sobun IDB, pusu moni na ini. Granlanti poti na ede abi na wani nanga na winsi fu bow wan presi pe libisma kunkun e wroko puru a tapu wan frantwortu fasi, so meki a no de na ini a milieu e weri un skin. Fosi Granlanti kari businessman, wrokoman, bedrijf kon fu bigin e luku fa a sani disi o bow, dan den hori wan pristeri gi ala sma di abi fu du nanga puru nanga wroko puru a libisma kunkun. Zonder integriteit geen waardigheid. Dati na a tema di a ministeria fu Surdata Fersi e hori. Dati wani taki efu yu a no ekte man, yu no abi warti. Nanga dati den wani meki sma ini a Surdat orga sabi o prenspari a de fu de krin nanga yusrefi nanga trawan. So a tapu 2 september di psa de den hori san wi e kari wan workshop, wan syatu skoro abra a tema disi. Nanga dati den bigin wan programa fu meki surdati nanga iniwan sma di e wroko na ini a surdati a fersi sabi san den mu sabi. Zonder integriteit geen waardigheid. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.